Kako ste ispratili finale? Pogrešno sam pitao. Evo ja ću. Pratili smo svi zajedno kod kuće. Bilo je veoma uzbudljivo i napeto. Dugo smo čekali finale. Bili smo svi jako nervozni. Baš emocije su proradile na kraju. Fenomenalno, stvarno. Očekivali smo ovo iskreno, ali smo bili skeptični jer su sve takmičarke u polufinalu bile izuzetno dobre. To su najjače takmičarke u Jovanine kategoriji, ali smo očekivali zlato, iskreno da budem. Presrećni smo, ovo je stvarno istorijski uspeh za Srbiju, za karate, za Aranđelovac, stvarno smo presrećni. Šta ste joj rekli posle tog finala i osvojene medalje? Nismo joj rekli ništa, samo smo joj uključili na video da vidi kako slavimo ovde. To je to, nismo još stigli da sumiramo utiske sa njom, samo smo joj se javili da vidi da smo svi presrećni zbog nje. Mogu da pitam je roditelji kako su ovako emotivno to preživjeli? Pa, preživjeli smo nekako, emotivno mnogo teško, ali da smo očekivali neku medalju jesmo. Posle toliko truda i rada isplatila se njena. Osvojena zlatna, jedna, druga, evropska, svetska, sad olimpijska medalja, to je stvarno vrh za ovako malo mesto kod nas ovdje u Aranđelovcu, da se tako neko dete odavde ponikne i da ispliva na površinu. Ne da se videlo, iako su ovo njoj prve olimpijske igre, da je bila jako smirena, jako onako što bi se rekao i hladna kao špricer, bukvalno. U tim, tako izgledala barem na meču. Jeste, Jovana ima fokus, ona je spremno u glavi otišla, ona je mirna, za razliku od nas koji smo bili uzbuđeni, ali Jovana je imala fantastičan fokus, to se vidjelo na njenom licu, da je ona fokusirana, da ona ide iz meča u meč, lagano, bez obzira na sve. Da li ste i nešto poželili pred to finale? Srećan put. Srećan put, naravno. Da se vrati normalno sa onim sa čim najviše želi da se vrati u stvari. Dobro, to je pred polazak, ali generalno pred meč, pred borbu, sad ovo je najviše. Ne, nismo kontaktirali, bar ja nisam s njom kontaktirala ni danas, ni juče. Takav nam je sistem, tako funkcionišemo. Da li dolaze komšije, čestitaju vam, ipak je ovo mnogo veliki uspeh. Da, evo, upravo smo okupili prijatelje i komšije, društvo njeno, naše, u toku je slavlje. A mi preživljavamo, još uvek preživljavamo. Kažu da je ovo tek prvi dan, znači slavit će se još dugo, tako je barem rekla vaša ćerka malo pre. Jeste, u pravu ste, mi tek planiramo da je dočekamo i da proslavimo sa Aranđelovcem. One njoj očekuju i doček ispred Skupštine i sve. Da li će biti nešto organizovano i u Aranđelovcu? Hoće. Pa nadamo se da hoće ispred opštine, a mi organizujemo privatno za nas, iz naše prijatelje, za njeno društvo, organizujemo ovaj doček. Kako ste vi doživjeli Jovanin uspeh? Ja sam doživeo Jovanin uspeh sa suzama jer mi je mnogo drago što se u našem selu, u našem gradu Aranđelovcu dešavaju ovakve stvari i ponosan sam na Jovanu zato što je to poteklo iz našeg sela, mi smo ponosni na naše selo i zaseok ovaj kao i se zove Gavranica. Mi smo mnogo ponosni na nju što je to stiglo misača u Tokiju. Da li ste očekivali pre nego što je otišao na prvenstvo da će osvojiti zlato? Očekivali smo da će osvojiti zlato jer je ona samouverena, ozbiljna u svom poslu i bori se znači za svoju titulu što je i pokazala i dobila je zlato. Kažete, vi ste i rođak. Kakva je bila kad je bila mala? Je li bila isto tako uporna i... Da, kad je bila mala ona je bila uporna toliko. Ja sam dolazio tu, baba je gajila, otac i majka su živjeli u Švajcarskoj. Ja svratim, ona je toliko bila aktivna, borbena, znači u selu je znala sve šta se radi, obilazila sve i tako da smo ponosni mnogo na nju. Hvala vam puno.